less and less do you need to force things until finally you arrive at non-action, when nothing is done, nothing is left undone. Þetta er ljóð úr þessari hennar bók, Tao Te Ching. Hún er stundum kölluð The Book of the Way og er eftir Lao Tzu. Hún kom út 1989 og þetta er mest hittasta bókin í heiminum á eftir Biblíunni. Þetta er ljóðabók, það er 84 ljóð í bókinni og ljóðin eru ýmist svona löng og svona stutt, jafnvel styttri, en ljóðin eru aldrei lengri en ein svona síða. Það er mjög þægilegt til dæmis að hafa hana á náttborðinu hjá sér. Þegar áður maður fyrir að sofa og kíkja hans í hana. Tao Te Ching þýðir meira að minna og bókin fjallar um þetta hennar orð, Tao. Og hann talar um það orð kynlaust, stundum notar hann he, stundum she og stundum it yfir það. Þannig að hann er bókstaflega að skrifa bók fyrir alla og allan aldur. Og þessi bók er gullmóli og hún er búin að hjálpa mér að vera ég sjálf og vera í núinu. Og þessi bók er hæðislega og mér finnst þú eftir að lesa hana af því að þú ert frábær og skilið að vita það. The master sees things as they are without trying to control them. She lets them go their way and resides at the center of the circle. Ég heiti Steinunn og þetta er framlagið mitt til bókararmunar 2018.